Swadika, and thank you for joining us for the morning edition of NBT World Brief. I'm Tra Tirakalsan. Thai authorities say 322 Thai nationals have been evacuated from high-risk areas in the Middle East as fighting in the region continues with no signs of easing. The Center for Monitoring the Situation in the Middle East says missile exchanges are still being reported in Iran, Israel, Kuwait, and Lebanon, with both sides continuing attacks on key infrastructure. Panidon Patchim Sawat, the Acting Director General of the Department of Information and Deputy Spokesperson for the Ministry of Foreign Affairs, says there have been no reports of Thai nationals injured or killed so far. However, Thais in high-risk areas are advised to leave as soon as possible and inform the nearest Thai embassy of their contact details. ขณะนี้ยังไม่มีรายงานคนไทยได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตอย่างไรก็ดีเนื่องจากสถานการณ์มีความไม่แน่นอนกระทรวงการต่างประเทศจึงขอให้คนไทยพิจารณาออกนอกพื้นที่เสี่ยงโดยเร็วที่สุดและลงทะเบียนแจ้งข้อมูลที่อยู่ช่องทางติดต่อให้กับสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลใหญ่ที่อยู่ในความรับผิดชอบต่อไปนะครับโดยรวมขณะนี้ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์มีคนไทยที่ติดค้างในตะวันออกกลางที่ได้รับความช่วยเหลือในการเดินทางกลับประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรวมทั้งสิ้น322คนครับรัฐบาลไทยยังคงยึดมั่นในการให้ความช่วยเหลือคนไทยในภูมิภาคตะวันออกกลางที่ได้รับผลกระทบจากการสู้รบให้ออกจากพื้นที่อันตรายในโอกาสแรกด้วยความปลอดภัยครับ The first group of 29 Thai nationals evacuated from Tehran arrived safely in Thailand yesterday afternoon. Another group of 23 people is expected to return today. Foreign Affairs Minister Siyasak Phuongket Kao welcomed the first group upon arrival and thanked Thai embassy staff in Tehran for assisting them during the evacuation. The evacuees traveled by car for more than 10 hours to reach the Turkish border, spent a night in the city of Van, and then flew from Istanbul back to Thailand. Another group of about 75 Thai nationals, many of them students in Tehran, is expected to begin traveling overland to the Turkish border today before flying home from Istanbul. Meanwhile, the Ministry of Labor says about 67,000 Thai workers are currently living and working across the Middle East, with 941 workers informing Thai embassies that they wish to return home. Officials say staff will assist returning workers at Suvarnabhumi and Don Mueang airports, where they can register via a QR code for job placement, overseas employment when conditions improve, or vocational and language training. Workers who are members of the Overseas Workers Assistance Fund may receive financial support if they return due to the war, while Thai workers abroad are also encouraged to update the Smart TOEA app to receive alerts and request assistance. The Energy Ministry says it will continue to cap diesel and cooking gas prices while gradually adjusting gasoline prices amid global energy uncertainty. Energy Minister Attapon Rukpiboon says the government has already taken steps to strengthen fuel security, including increasing the legal oil reserve from 1% to 3% and raising the biodiesel blending ratio from 5% to 7% effective March 14th. The government will cap diesel prices for 15 days, after which the situation will be reviewed. Gasoline prices, however, may be adjusted gradually. The ministry has also extended the price freeze on cooking gas for another 2 months until May. พี่น้องประชาชนก็ขอให้สบายใจได้นะครับว่าราคาก๊าซหุงต้มเนี่ยก็จะไม่มีการปรับขึ้นนะฮะจนถึงเดือนพฤษภาแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะครับส่วนเรื่องตัวราคาน้ำมันนะครับตัวดีเซลท่านรองได้บอกแล้วบอกว่ายังไงเราตึงถึงให้ถึงครบ15วันแล้วเดี๋ยวมาพิจารณากันส่วนตัวเบนซินเนี่ยจริงๆผมเรียนไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วว่าเรามีการเข้าไปช่วยบางส่วนนะฮะไม่ได้ช่วยทั้งหมดเนี่ยฮะเพราะนั้นก็
เนื่องจากราคามันก็ยังสูงนะฮะในตลาดโลกเนี่ยก็อาจจะมีการขยับบ้างแต่จะมีการประสานงานว่าอย่าขึ้นทีเดียวเยอะๆนะฮะอย่าขึ้นให้มันราคามันกระชากนะฮะมันในสิ่งที่เราจะดำเนินการนะครับ The energy minister also assured the public that fuel supplies at gas stations remain sufficient, but said a sudden surge in demand could temporarily slow deliveries. He also said authorities have secured alternative sources of liquefied natural gas, or LNG, to replace part of the supply previously purchased from Qatar. Additional electricity imports from Laos and increased domestic production are also being arranged to ensure power supply. Meanwhile, the government is preparing energy-saving measures to be proposed to the cabinet, including reducing electricity use in government buildings and encouraging work-from-home arrangements. Officials are also considering measures to boost the liquidity of the oil fuel fund, noting that global oil prices are largely influenced by the ongoing conflict rather than a shortage of supply. The Commerce Ministry is considering setting up a central buying hub for aromatic coconuts after reports that hundreds of buying depots temporarily halted purchases, raising concerns over falling prices for farmers. Commerce Minister Supaji Suthampan says the ministry is monitoring reports that 239 coconut buying depots, known as Long, plan to stop purchasing coconuts for 2 days. She has instructed officials to investigate the situation and warned that any depot found deliberately suspending purchases in a coordinated way would face legal action. Initial inspections, however, have not found evidence of a collective boycott. To help stabilize prices, the ministry is considering establishing a central buying hub that would purchase coconuts directly from farmers. The idea is being discussed with the Thai Aromatic Coconut Association. Minister Supaji says she plans to meet the association's president to better understand the underlying problems and review a comprehensive management plan for coconut supply chain from production to market distribution. The minister emphasized that addressing the price slump requires careful step-by-step action and cooperation from farmers, businesses, and government agencies. A Buddhist monk in Ratchaburi province is turning donated plastic waste into fuel, helping his temple cut costs while also reducing community trash. At Ta Pa Temple in Ratchaburi province, Venerable Adun Sangchod has developed a simple system to produce fuel from discarded plastic. The process begins with melting plastic waste using high heat in a 200-liter steel drum. The distillation equipment is made from recycled materials, including an old fire extinguisher tank and scrap steel pipes, with a setup costing just about 200 baht. The melted plastic first produces a dark brown crude oil. After being left to settle for 1 to 2 days, the liquid is distilled again. During the process, gasoline separates from the crude oil and passes through a cooled coil pipe, where it condenses into a clear yellow fuel. The temple uses the fuel to power grass cutters and chainsaws for maintaining the temple grounds. The monk says the fuel works just like commercial gasoline and does not leave soot in the engine. มันเป็น2ขั้นตอนที่ว่าถ้าเกิดเราใส่ไฟแรงมันก็จะมีน้ำมัน2อย่างไปรวมกันแล้วก็จะมาได้น้ำมันเบนซินตรงนี้ถ้าใช้ไฟอ่อนเราก็ลองจุดดูโดยธรรมชาติเราไม่มีเครื่องตรวจเครื่องวัดว่ามันติดเราก็เอาไปใช้อย่างกั้นน้ำมันดิบ5 ลิตรก็จะได้น้ำมันเบนซินประมาณ2 ลิตรโซล่าประมาณ2 ลิตรแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกน้ำมันเครื่องเป็นน้ำมันเครื่องเก่าไปเลยค่ะอย่างของที่วัดเนี่ยค่ะน้ำมันแต่ละชนิดอะที่กันได้ค่ะหลวงพี่เอาไปทำอะไรยังไงบ้างคะอย่างมันเบนซินอย่างได้น้ำมันเบนซินมาเราก็เอามาตัดหญ้าตัดอะไรอย่างเงี้ยเราต้องเก็บไว้ถ้าเกิดมีโยมมาก็ให้ขอไปมั่งให้เขาไปมั่งคำขอก็ให้เขาไปมั่งอย่างกับน้ำมันโซล่ากำลังทำให้ใส่อยู่ไปยังไว้ในนั้น
ส่วนน้ำมันเครื่องก็ตัดไม้มันโน่นนี่นั่นที่มันหักมันโค่นลงมาแล้วก็ไว้ใส่เลื่อยใส่อะไรเราใช้ได้ไม่ต้องไปขอชาวบ้าน Venerable Adun says villagers who learned about the project have been donating plastic waste to the temple on a regular basis. The initiative not only helps the temple save money, but also reduces plastic waste in the local community. Residents with used plastic bags or other plastic waste are encouraged to donate them to the temple, where they can be converted into energy. And that wraps up our morning news report. Stay updated with the latest developments and more stories. Simply scan the QR code on your screen to access our full coverage across all media platforms. Until next time, สวัสดีค่ะ